Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng maghuiting. Lo, grabe ka, Mang. Para ko nagkakawat ni Waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32. 13, 32. Ang kisiki ay... Yung pala dyan. At ang kisiki ay... Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan digdi sa iriga. Sisiki ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong unya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. 13, 32. 13, 32. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Aber daw, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ah. Sige, pakusog ah. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Berti man, ano? Minsyo, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Valdisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya
White rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa size na kita kan bulan na Pebrero, aldaw po kita nin Martes. So bago nag-rurlumlum, ngunya na pagkaaga. Alagad ngunya nagsirang man girarayan na saldang. Kaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelindo na Toralio, ana sa muya pong Chief Technician. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasanan sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw. Hoy, dyan palang sa panuhan ka na baaw ngunya na sa Municipal Covered Court, Iguanin Madak. Itong Municipal Anti-Drug Abuse Council. Taon
puan mga miyembros ka na Philippine Drug Enforcement Agency, tapos itong mga yaon sa Philippine National Police. Bali, so mga barangay officials, lalong-lalo na itong mga barangay po dyan sa Banuan kan baaw na bako pagiraray na drug cleared. Ang pagiging drug cleared o drug clear na barangay duro dipisil man sa parte kan mga barangay officials kun minsan. Sabi nga ni Kayan, minsan drug clear na sa barangay, igwa pang nabalik. Na mga nagbabariwas kan illegal na droga saka naggagamit. Kaya sabi kan mga barangay officials, iningian masakit, mantiniron pag abot sa barangay na maging drug clear. Sarong barangay. Pero kami nga bilang mga barangay officials sa pinaghihinguami man. Nawa pa paano na maging drug clear ang samuyang barangay. Ngunyan nakaulay ko ngani kasubag ko si punong barangay Nini Ablan kana barangay San Jose sa Banuan kan Baaw. Inian pinagtatarget manindangon niya ng mga panahon na barangay San Jose dyan po sa Banuan ka na Baaw maging drug clear. Kundi yan dahil man yan marirealisar kung mayong kooperasyon an lambang na mamanuaan ka na sarong barangay. Ay puan-puan kooperasyon kan lambang saro. Kung gustong mahali ang mga illegal na aktibidad sa sendang barangay. Bako sa naman ang droga, kundi pati ning mga illegal na sugal, ining krimen. Baga yan po ang minamawot kan lambang barangay na maging matuninong sanan sendang barangay. Kamauutan kan mga barangay officials. Siyempre kung matuninong ang barangay, nakulang bagay man po yan sa mga constituentes. Kumbaga mayong gayong mga pasaway, pero dahil man kaya yan basta mahali. Pag-abot sa barangay itong mga kung ano-anong mga problema sa pamilya, may pagkakairintindihan kan iba sa laog kan harong, sa iba man kaya at tultul so pamilya, igwa man minsan na nagraraot, lalong-lalo na kung igwa na pong sabi itong igwa ng mga abot. So sa pamilya, igwa ng mga nakalaog, nakaagom kan kapamilya, talagang dyan po dahil iibitaran, minsan anday pagkakairintindihan. Kabihira kan pamilyang talagang nagbibigayan, igwanin na harmony. Pero yan, na-realisar man yan, kumbaga nangyayari man, basta maray sanan pag-iiribahan kan lambang sa roba kung ano ba, mga maisip. Diyan nagpupuon ang ribok sa pamilya kung ano ba, grabe ang iisip. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, karondang Kuya Philip. May nako kita nga bareta din sa probinsya ng Albay na kung saan nag-abiso giraray ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council and Albay Public Safety and Emergency Management Office o ang PDRRMC APSIMO sa publiko katakod kan na italang piratic eruption kan nakaging Domingo gikan sa Bulkan Mayon
kabalidigdian na istriktong pag-ingat urog na sa pagsasagibo ni anuman na aktibidad sa palibot kan bulkan mayon na nasa alert level 2 ngunyan o sabi kan PBOK sa moderate level of unrest. Maski mayong evacuation order o pagpapalikas sa napig orden kay puan pananggad na maging alerto urog na sa mga residente harani sa pamitisan kan bulkan mayon o mga pamilya ngayon sa laog o sa laog kan 6 kilometer radius permanent danger zone o ang PDZ. Irot nang itig explicar kat apsimasin ka na PBOK na ang pagbabakat alerto bakong nangangahulugan na mayo ng o pinapahilinga na abnormalidad ang bulkan mayon. Maski na italaan na pagbaba kan ibang seismic activities sa araw ka na paglinog na dulot ka na magma extrusion as in bigasing pati naman ang rock fracturing sa bunga ka na bulkan mayon. Ang pagbaba sana italang rockfall as in pyroclastic density currents o PDCS as in pagluya kana namamata na incandescent sa crater o sa summit crater nagtitira pa ng gayud na inflated o namamaga at edipisyo kan bulkan mayon mientras ang volcanic sulfur dioxide emission nag-detinir na mataas. Para sa mga lokal na gobyerno o NGO arog ka na banwaan ka na kabalig ginabata na daraga Santo Domingo asin malilipot pati naman ana syudad ka na Tabaco, Legazpi asin Ligaw inabisuan ka na PDRRMC apsimo ang mga ini na mag-istrikto na mag-monitor ang mga residente sa ibang mga nasakupan pati naman ang mga ilog o mga salog o river channel arog kan niisi bunga sin basod gulis na harani sa bulkan. Ipon tarangay na itinira kana City or Municipal Disaster Risk Management Office o CMDRRMO ang koordinasyon kayo sa apsimasin PBOK para sa anuman na abiso. Kana sa yaram kana alert level 2 status kan bulkan ipigbabawal tanagad pagsakat sa bulkan, orchid picking, hiking, camping at iba pang mga recreational activities sa loob ka na permanent danger zone na kung saan ka nakaging Domingo sa oras na alas 4:37 ng pagkahapon na naghaloy min haros 4 na minuto asin 9 na segundo na italang pagsabog na nagresulta sa sarong makasugon na tanog na sinapara naman rockfall as in pyroclastic density currents na minaabot sa 1,200 metros na pag-aso sa southwest na direksyon kan bulkan. Yan muna kaya Philip, anak ko niya itong barita hali sa probinsya ni Albay sa Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI at Magmakiriba reporting. Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa probinsya kan Albay. Ingat-ingat ka lang ta. Sabi ang aspol dyan baka alpugang ka. Tamaan ka kan abo hali dyan sa bulkan mayon. Dapat maggamit ka dyan in face mask. Okay, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan Canabato, Acting Mayor Vic Ramos, Engineer Paulino Laganson dyan po sa Lanis Birthing Home. Tapos kay Engineer Buy Muta na Municipal Engineer ka na Banwanin na Batu. Yan po sa Merkado Publiko kan Irga. Ito pong iba dyan, ang mga paratinda nin bagas. Nagbarato na subagas.
Gawa na nga ning nahihiling akong 40 pesos na sanan kilo, kundi medyo mapula-pula. Subuot na dangdang kan kalayo. Tapos itong iba may halo ng pulutan. Sabi ka itong nagbabakal, maray nangyari, bawog sa ayam. Ay pambihira. Nabarato pala ng bagas kung nasusubsuban ang ibang porsyon kan merkado publiko kan iriga. Iba 30 pesos na sana, kundi medyo tutong-tutong naman kung sa kolor garo-ro ag tao na. Ay pambihira niya ako. Kung aning mga pids kadakol po kan nagka daranyaran, so mga sugok, so mga lana turunaw ta bigla itong nag-arab-adab. Sabi pati kan iba, karaba iriga pambira day man niya ako kamukayan. Panapanahon sana yan. Ini ang panahon na nagkarabaan iriga. Aloy ng panahon ngunyan sana nagkarabaan iriga. Iba man ng mga pilosopo, mga pasaway. Sinugba Festival, pambira ako. Kung ano-ano na nagkakairisipan, nagkakaraman, naglalaog sa mentalidad kan ibang mga yaon dyan sa merkado. Talagang pang-merkadoan, ibang mga kababayan niya to. Ikuha na pong mga bagong kurit-kurit dyan sa may tangod ka na release. Tigdi sa may atubangan ka na Kaganda Building, itong Bayanihan Hotel. Ako garo yun na ni anlilipatan kay itong ibang mga may pwesto dyan po sa merkado publiko kan iriga. Ano na daw ang gigibuhon kan sinambit ng porsyon na Mayor Mintidigdi sakop kan Philippine National Railways. Tuman pating ibang mga kababayan niya to garo ugmahon na nagkakasulo. Itong iba pala na rayaon dyan sa may PNR site. Yan po sa Barangay San Francisco. Sa igwangani pala dyan nag-uuro-urolay. Subuot, ako ngayon nakadakol ni naalsang bagas. Ay pambihira. Igwa pala mga nakinabang man kan kasulo. Kanya-kanyang hakot sa iba dyan na mga kababayan niya to, mga oportunista man. Hindi sabi kan ibang mga negosyante na nakaulay ko, pinabayaan mi na sa nangayata. At least makatabang man daw medyo alanganin so paagi kan pagtabang. Sa iba, bako naman pagtabang, pagtaban. Tao so harabunan kan nangyayari palan so kasulo dyan sa sinambit ng lugar. Kanya-kanyang hakot sa ibang mga yaon subot dyan. Bira, iba talaga ang ugali kan mga Pilipino pag-arog po kayo ni. Igwa man na oportunista, mapagsamantalaan, iba. Igwa man talagang nahihirak. Igwang daing pagkahirak. Ay pambihirang buhay tapo ini. Only in the Philippines, man iba-iba sa nan ugali kan tao. Imbes na tabangan, pinag-o-oportunidadan pa. Kaya minsan jampo day nag-aasenso ang mga Pilipino. Sabi kan ibang mga nakaulay ko dyan sa merkado, ngayon kaming logi na, ako pa nagtataban. Bihira niya ako. Ayuta, bangge pati, dahil manahiling. So iba, baka nagpapara sagin-sagin matabang, ito palan mataban na.
mga follow-up kan mga issues na Pambira tayo ba? Ikarondang siya, bagan bigla luminaw. Saan kaya ining duwang pilditan digdiban namin? Namin pildit ko eh. Naramdaman ko pati itong kantang magnanakaw. Ang mga Pilipino raw ay may ugaling magnanakaw. Magnanakaw ng oras. Kung ano-anong pang-aabon pala ng ugali kanibang mga Pilipino. Kaya dahil po nag-aasenso ang Nasyon Pilipinas sa araw kayo ng mga dalagan. Maray ko na mga kababayan niya to, mga ngodta. Okay lang yan. Mamurot-purot. Baga, bako man pang-aabon. Kami nga, nag-aadimuan siya naman. Ngod na mamurot-purot man siya na nga kami. Baga man yading taban. Hoy, kumusta ki Pading Libby Maestrado asin man ki Mading Flore dyan po sa Santiago, digdi Ciudad Caniriga. Ki Pading Onyor Talagit alias Pangkot. Po kamo dyan sa Barangay Santiago. Siyempre sa mga amigo tang drivers, grupo ka na Setoda. Hindi man na makonsuelo, sarong babae duman sa Turkey ang nagdemanda sa iyang mister asin nagfile nin na diborsyo dahilan sa dai kay ni pagkarigos. Bira sigon kaya sa agum kay ni perming parong nin ganot ang sa iyang mister asin hugakon pang magsipilyo. Bira. Pero palanso pag-iribata. Ay man daw nganin daw magsipilyo. Santissima. Sigon kaya sa iyang agum perming dahil nagpaparigos, dahil pa hugakon pang magsipilyo ang sa iyang esposo. Dagdag pa kay ni na 5 aldaw na bago magribay nin mga sulot na badoan sa iyang agum. Nakading panes. Kaya pinag-demanda kan sa iyang agum na babae itong lalaki. Duman po yan sa Nasyon ka na Turkey. Kumbaga hugakon man itong lalaki pati pagsipilyo, paglinigan sa iyang hawak, pagkarigos, pagribay kan bado ay buisit man talaga pag-arog kanan sa imong mister. Outside di Colombo pero may pag-arog ka yan. Namak mo yan kung mataid sa imo pagkabanggi naman is na. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Paracena. Kaya duman po sa mga kalalakihan, maglinig-linig man kamuta kung arog na kaini. Nasuya so sa iyang misis. Daday pagpaparigos pinag-demanda kan sa iyang agum. Maray kon dyan sa mga tugang nyatong itom ta, okay lang yan daw day magparigos. Kaya dingon ta daw man niya tubig. Dito kad sa di Santiago. Lahan man nga migi ang pati-irrigation nagrayo nang kading balita sa di gilid kading bukid. Kaya dahil man po kita naggangalas kung ano ibang mga lalaking tugang nyatong itom dahil nagpaparigos dahil sa kawaraan ng tubig.
Usan ba talagang kahuga ka naman na magparigos, maglinigan sa indang hawak. Iba man pating mga tugang niya tong itom na kababaihan garo gusto man. Saray baga nga nga ako parong-parong. Di nagray na kinarag sa nagiton na buhay ngod. Pag pinarong-parongan na sa nakita. Ay makonsuelo man minsan na mga tugang niya tong itom. Kamaanggotan kita kay ni Regional Director Agosto Maglungsod. Ko na lang pati na kaulay. Pag hinali itong Inji, maapod na Director Maglusod. Kaya nasuya mo na magparabalik-balik dyan na kung ano-ano na sa napo bagang mga alibay. Dyan sa opisina kan National Commission on Indigenous People o ining NCIP na nakabase digdi sa Barangay San Nicolas, Ciudad kan Iriga. Pirang aldaw po ako pabor ta dyan na gusto kong makaulay si Regional Director Agosto Maglungsod. Kita pirming sinasabi kay itong yaon sa info. Kaya nagme-meeting si Direktor di sa baba. Sunod kong pagbelta, nagme-meeting, dumana naman da sa taas. Ay, pambira niya ako. Ano yan? Kaya na matapos-tapos ang meeting kan NCIP. Unan pagpara-meeting baga nindo, dyan sa magayon nindong opisina, nakabase digdi po sa San Nicolas, Ciudad kan Iriga. Naglilibot na nindo ang kamugtakan kan mga tugang nyatong itom dyan sa tribal community. Mas marhay pa. Maraman nindo kung ano sa indang mga sitwasyon, ang sa indang mga kamugtakan, ang sa indang mga pagbuhay-buhay. Kasimple baga. Dapat matawan po nin mga livelihood program ang mga tugang nyatong itom dyan sa mga kabukidan na nga ning day magparapamurot-purot sa mga pag-abayan. Ang nangyayari, nagiging rason na magpara pamurot-purot dyan sa pagtaraid na may kanyugan. Pero kung tinatabangan nindo yan, kamu abang gayon kan opisina. Abang gayon kan kamugtakan nindo sa indong opisina. Pero sa mga tugang nyatong itom, pinapabayaan nindo na mapakarayan buhay. Kasimple bagangod, pag-arog kayan na dalagan. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Paracena. Panalam po kita nga 12 minutos antes mag-abot alas 10 na pagkaaga. Kumusta man dyan sa Banwaan Kanbuhi sa Barangay Tambo. Sa kuyang mga pinsan ki Manoy Lariserdan. And siyempre ki Silene Ligasyon saka ki Ma'am Norien Nadzori Kisabal dyan po sa Barangay Santa Clara. Kumusta na daw si Consel Marlon Tabaldi dyan po sa Barangay De La Fe. Saka si Madam Dalia. Siyempre madali na ang fiesta dyan sa Barangay Lourdes sa Banwaan Kanbuhi kay Mayor Lacoste. Sa iyang aki ki punong Barangay Ralph Lacoste. Magiging bunggaan selebrasyon kan kapiestahan dyan sa Barangay Lourdes sa Banwaan Kanbuhi. Kuha naman pati dyan na pinagbugtak na imahin ka na inang Lourdes sa gilid kan bukid-bukid na parte dyan po sa Barangay Lourdes sa Banwaan Kanbuhi. Nakakaagid man kan yaon digdi sa Our Lady of Lourdes sa Grotto. Hindi ini man po kaya natahoban na baga kan sarong dakulang convention center. Our Lady of Lourdes sa Grotto digdi po sa Ciudad kan Iriga. Maray kon na proteheran man ini kan lokal na gobyerno kan Ciudad nin Iriga. Kota iyo ang nagmamantinir kan Our Lady of Lourdes Grotto. Ngunya naging pribado na lugod.
ito kan mga panahon na rumduman ko dyan po pinagdadara sa mga atang sa mga nagusi kan mga paratanom digdi po sa siyudad kan Iriga dyan sa Tubangan mismo kan Our Lady of Lourdes sa Grotto digdi po sa siyudad kan Iriga. Kaya bonggang-bongga pa ka ito so okasyon daw ang mga pamabasa na tapos karabaw an nagpoprosesyon, nagpaparada kan panahon sa ginigibong Tinagba Festival kan Iriga. Hindi na bago po ito, naging mga ball cards, kung ano-ano ng mga anik-anik, ang pinagigibo, mga aktibidades. Kumbaga nagbabaguan panahon na iba-iba na so innovation na namukna dapit sa Tinagba Festival. Kunyan abangan taman kung ano na naman ang ipapahiling kan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga kan mga taga-Iriga sa gigibuhon pong Tinagba Festival sa maabot na Pebrero 11. Hindi aldaw yan Domingo Iguanang mga nakatalaan na aktibidades na gigibuhon pong Tinagba Festival, mahihiling tayan dyan sa Facebook page account, FB account kan Lungsod ng Iriga. Hindi sara dito baga sulitra dahil kung gaano basa. Ano niya kung aktibidades ini. Aray kaya ni makahagan kita nin programa kan mga activities kan Tinagba Festival. Duman ki Attorney Nonoy Waperinan, City Administrator po kan siyudad nin Iriga, tanganing malinaw na mabasa ta ang mga magiging aktibidades in connection kan gigibuho na Tinagba Festival digdi po sa siyudad kan Iriga. Morning sa mga empleyado kan City Hall. Siyempre ki Mayor Rex Oliva. Magkakaigwa na naman pala ni na power interruption sa aga. Alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon, siyam na oras na gayo. Ang mga apektadong lugar iyo an San Antonio sa Banwaan kan Nabwa, San Antonio Ugbon, San Vicente Ugbon. Ilan po sa clearing as in distribution of lines, energization of BP's distribution line. Diyan sa mga taga San Antonio Ugbon, San Vicente Ugbon, sa Banwaan kan Nabwa, puro halawig ang sa indo pong mamamatian na brownout sa aga. Maghapon, siyam na oras na gayo. Tapos ini pong manunungod sa top 10 early birds in renewing business permit ning sampulong mga nag-renew kan sa indang business permit sa lokal na gobyerno po kan siyudad nin Iriga. Bali na sa indang mga lisensya na pinagtawaan ni na award cash incentives halik ki Mayor Rex Oliva sa ginibong ceremonial flag raising activity facilitated by the Local Economic Development Investment Promotions Office o ining LEDEPO.
Mayor Rex Olivas and Vice Mayor Edsel de Maywat, kay Ban si Consi Dandreb Abonita sinman Consi Daday Morillo Azanza, sinman si Ma'am Amor Sonea Auro o ay si Lede po, awarded the certificates to 10 cash incentives of 10K o 10,000 de pesos sa Poon Top 1. Asin ang iba 3,000 hasta 5,000 de pesos itong mga business owners na amay na nagparehistro kan sendang permit asin man lisensya. Daon po digdi sa top 10 early business registrants. Nanginotan iyo an Julie Barbershop, an ikaduwa Jack of All Friends Digital Printing Services, ikatulo Margallo Hardware Service, asin ikapat an Randy Sari Sari Store, ikalima iyo an Albias Sari Sari Store, asin ikaanom iyo an ex Rossi Travel and Tours, ikapito an Morning Dew Water Repelling Station, asin ikawalo an Gizar sa Engineering Design Services, ikasiyam iyo an Johanna Balde Apartment, asin ikasampulo an Fatima Imbelza Real Estate Lessor. Yan po ang mga top 10 early business registrants. Doon kay Mayor Rex, this activity is one way of expressing gratitude to business owners for paying their taxes early and promptly, as this from part of the revenue of the city. Di nagray na. Kung arog baga kayan ang mga negosyante po digdi sa syudad kan Iriga dahil na nagpapara padipisil, nan iba dyan sinasakit pagpara sisingil an opisina kan market supervisor pagi ni Madam Fatima Adayo dahil nagbabarayad din tol-tol sa indang mga business permit. Kaya ngunya nagkaigwa po nin programa ang lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa pangenot ni Mayor Rex Oliva, natawanin na Cash Incentives Award. Ito pong mga amay na parehistro kan sendang mga negosyo dan sa City Treasurer's Office kan lokal na gobyerno kan sa tuyang syudad. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Diggs Martinez. Salado technical si Engineer Abelindo na Toralyon sa muya pong Chief Technician. Sa information si Tony Matic Saison. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip